Wel, dwi ddod lawr i'r adran coedwigaeth ac am gwlad at grefft sydd gwir sy'n agos iawn at ynghalon ni. Am fi'n gwneud bob dydd adra, ond dwi dod i gweld y dyn i hun. Alan Jones, da chi'n o lew? Yn da chi da? Da, wel, mae yna siampl gwych o waith yn mynd ymlaen efo yma. Da chod, mae'n garag, dwi gwir, sy'n hollol wahanol i beth dwi wedi arfer efo. Dwi gwir, ac wneud fainc ydych chi, ia? Mae'n mynd i fod yma am byth gobeithio, mae'n golygfa bendigedig fforcw a fforcw efo yn ydi. Wel, dwi'n gweld ar y darn o bapur yma, dyma da chi'n trio gwneud. Dwi gwir, da chi'n mynd bell o gael darfod yna, da? Mae bron iawn yna. Ie. Dwi wedi goffi'n mor iddo. Dwi'n eisiau codi dipyn bach a wedyn gosod y cerig ar y top, ie? Ie. O, diw. A dyn, wrth gwrs, dim wrth heddiw, faint o waith yn bod i gymryd mewn 2 diwrnod? 2 diwrnod, ie. Dyma i bod chi'n gweithio ni da. Mae'n digon o hoci yma, volunteers da ni'n trio wneud. A dyn, beth da chi wedi bod yn neud? Da chi wedi bod yn dangos i bobl gwahanol sydd i walio felly? Ie, jyst i dysgu nhw, gwella nhw. A sa rhai, dyn nhw'n walio, da chi'n llawn amser ta, jyst i cael go? Mae'n rhai llawn amser yma, oes. Ie, a rhai jyst yn cael go? Jyst yn cael go, ne. Ie, gwych. A dyn, da chi'n y siampl yna, fwncw, nath ni weld llynedd. A dyn mae hwn yn fyma, lenni. Da chi dal i fynd i gario ymlaen ffordd yma? Os fi'n ei cysgod yn yr lefydd a wrth y modd yn dal yn cario ymlaen. Ie, ta, dasu mae'r tywydd yn boeth yn dydi, a dyn, ie. Da ni am osod bach o garag anna fo? Iawn. Ie. Ti'n gwybod beth ti'n neud, help y dyn? Do, na i tad. Wel, na ni weld beth gynnu ni fyma. Ynddi? Osod yna yma. Bendigedig, hawdd yn dydi? Ie, dim. Fatha brics. Bron iawn, dydi? Ynddi, just iawn. Ond mae'n beth yna, dwi wedi ffeindio efo gweithio efo llechi adra, di. Mae'n bwysig i chi cael yr ei gyntaf yn sgwar ac yn lefel. A nwedig efo cerig gwastad yma, oherwydd os da chi'n cael un allan o le, mae'n edrach yn ofnadwy yn dydi. Ynddi. Wel, i'r dim o, diolch yn fawr chi. Iawn, diolch i ti.